Қабдөш Дәметов атындағы орта мектебінің 7-ші А сынып оқушысы Қалымбек Жанбота. Ұлы Абай Құнанбаев ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдың да, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпаның білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсең нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз. Жақсылық көрсең ғибратлі, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаңды ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жұтып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мелі сол айтты. Ақыл менен жеңсеңіз. Надандарға бой бермей, шын сөзбенен өлсеңіз. Аят хадис емес қой, күпір болдың демес қой, қанша қарсы келсеңіз. Көп орында көріне айтпа, біздің сөзге ерсеңіз. Мұны жазған кісінің атын білмей сөзін біл. Осы жалған дүниеден шешенде өткен не болды, көсемде өткен не түлді. Сөз мәнісін білсеңіз. Ақыл мезан өлшеу қыл, егер қысық көрінсе, мейлің тыста мейлің күл. Егер түзі көрінсе, ойлап-ойлап құлаққа іл. Ақылсыз көп, ақылды аз, деме көптің сөзі бұл. Жақынның сөзі тәтті деп, жақыным айтты дей көрме. Надандықпен кім айтса, ондай түпсіз сөзгерме. Сізге айтамын, қауіпім бұл. Өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашыларсың жылма-жыл. Біреу үшін үйренсең, біреу білмес сен білсең, білгеніңнің бәрі тұл. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Шын сөз қайсы біле алмай, әр нәрседен қорқа алма. Мұны жазған білген құл Ғұлама Махи Дауани. Солай депті ол шыншыл, сөзін оқып және ойла, тез үйреніп, тез жойма, жас уақытта көңіл көл.